Marende hita sian Buku Ende nomor 40 ayat 1 ro di 2. Kata sambutan di terakhir. Kata sambutan dilewat, masuk ma hita tu nomor 3, marende Buku Ende nomor 40 ayat 1 ro di 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na manumpa langit dohot tano on. Amen. Ai nunga tubu di hita sada posoposo, dilehon tu hita sada anak, parpintoarana do solhot harajaon, jala bahenonna goarna Sipartahi Hamonangan, Sihulubalang ni Debata, Ama saleleng ni lelengna, Raja ni Hadameon. Gabe daging ma Hata i, jala maringanan di tongatonga ni hita on, jala huida hami ma hasangapon ni Anak sasada na sian Amana i, gok las ni roha dohot hasintongan hosiangna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, mandok mauliate do hami tu Ho, ala asi ni roham di hami. Ai dibasabasahon Ho do Anakmu na sasada i tu hami, na di partamuan on, asa malua hami marhitehite Ibana sian dosa dohot uhum hamatean saleleng ni lelengna. Hupangido hami tu Ho, sai sondangi ma rohanami na holom i marhite Tondi Parbadia. Angkup ni i, sai parrohai ma hami, asa huboto hami mandok mauliate tu Ho, asa tarapul situtu rohanami di hamagoan dohot hamojunan. Gohi ma rohanami marhite dame dohot las ni roha, asa uli jala denggan parrohaonnami tu Ho dohot parsaorannami tu dongannami, gabe siulahon holong hami tu angka dongannami di portibi on. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma hamu. Marende hita sian Buku Ende nomor 47 ayat 1 dohot Saluhut do ditompa Debata, langit, tano, laut dohot nasa isina. Ditompa do angka suansuanan, pahapahana, dung i jolma, saluhutna i manjadi do marhitehite sian hapistaran dohot hagogoon ni Debata di bagasan huasona na badia i. Nuaeng pe tabege ma liturgi na parjolo dohot na paduahon. 1 Musa 1 ayat 1. Di mula ni mulana ditompa Debata ma langit dohot tano on. 1 Musa 1 ayat 2. Dung i tarulang ma tano i gabe haholongan jala holong di atas lungi. Dung i mangareapeap ma Tondi ni Debata di atas aek. 1 Musa 1 ayat 3 ro di 4. Dung i mangkuling ma Debata, ninna, jadi ma ho na tiur, jadi tiur ma tutu. Nunga denggan na tiur i diida Debata, jadi dibahen Debata ma parsirangan ni na tiur sian na holong. 1 Musa 1 ayat 5 ro di 6. Dung i digoari Debata ma na tiur i arian. Goari Debata goar ni na holong i borngin. Dung i hot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari parjolo. Dung i mangkuling muse ma Debata. Jadi ma ho hajangkajang di parsitongaan ni angka aek, bahen parsirangan ni aek tu aek. 1 Musa 1 ayat 7. Jadi dipauli Debata ma hajangkajang i, asa disirang aek angka na di toru ni hajangkajang. langit i. Asa dison langit tano on, jadi iput ni ari, torang ni ari muse, i ma ari paopathon. 1 Musa 1 ayat 20. Dung i mangkuling ma muse Debata, dipatubuhon angka aek, i ma bulogulog na marosa, angka na majiru. Jala marhabahaba ma angka pinun di atas tano on martomatonga langit. 1 Musa 1 ayat 21. Dung i ditompa Debata ma angka dengke na balga dohot nasa na marhosa, angka na manjijiri di bagasan aek, masiboan masamna, ro di nasa pidong, angka na masiboan masamna. Jadi nunga denggan diida Debata. 1 Musa 1 ayat 24. Dung i mangkuling muse ma Debata, dipatubuhon tano i ma hosa angka na mangolu, masiboan masamna, angka dorbia dohot bulogulog dohot binatang masiboan masamna. Gabe manjadi ma songon i. 1 Musa 1 ayat 25. Dung i dipauli Debata ma angka binatang di tano on marsiboan masamna, dohot angka dorbia marsiboan masamna, dohot bulogulog di tano on marsiboan masamna. Jadi nunga denggan diida Debata. 1 Musa 1 ayat 26. Dung i mangkuling muse ma Debata, tole ma, hita tompa ma jolma i tumiru rupanta, tudos tu pangalahonta, asa dirajai dengke angka na di laut, dohot pidong angka na martongatonga langit, dohot angka dorbia, ro di sandok tano on, nang sude bulogulog angka na manjijiri di atas tano on. 1 Musa 1 ayat 27. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana. Rupana ditiruhon Debata, laho manompa ibana, baoa dohot boruboru nasida ditompa. 1 Musa 1 ayat 30. Alai anggo tu sude angka binatang di tano on, dohot tu angka pidong na martongatonga langit, ro di sude na manjilir di atas tano on, angka na marhosa di bagasan bulung ni angka suansuanan, hulehon bahen panganonna, gabe manjadi songon i. 1 Musa 1 ayat 28 dohot 31. Dung i dipasupasu Debata ma nasida, ninna Debata ma tu nasida, marpinompari ma hamu asa sompar hamu, jala gogohi hamu ma sandok tano on, jala patunduk hamu ma, jala rajai hamu ma dengke angka na di laut dohot pidong angka na martongatonga langit, ro di sude binatang angka na manjilir di atas tano on. Dung i ditilik Debata ma sude na tinompana i, jala nunga denggan situtu. Dung i bot ma ari, torang ma ari muse, i ma ari paonomhon. Tabege ma koor sian Bandung Timur, Hanya Kelahiran-Mu. Di tingki koor ro ma tu jolo liturgi na patoluhon dohot na paopathon. Liturgi patoluhon sian Remaja Bandung Barat. Liturgi na paopathon sian Bandung Selatan. Ninna boruboru i mandok dolok i. Jadi ditompa ma hami parbue ni hau angka na di porlak on. 1 Musa 3 ayat 3. Alai marsian parbue ni hau na di parsitongaan ni porlak i, didok Debata do: Unang mangan hamu sian i, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. 1 Musa 3 ayat 4. Dung i ninna dolok i ma mandok boruboru i: Ndang na tutu hamu mate. 1 Musa 3 ayat 5. Ai diboto Debata do sadari dipangan hamu sian i, tonggor ma matamuna, gabe songon Debata hamu, mamboto na denggan dohot na roa. 1 Musa 3 ayat 6. Dung i sai dipanortor boruboru i ma parbue ni hau i, dibahen denggan na panganon, jala na pia matana marnida. Jala tau manonun roha tu haposan hau i, jadi diputikhon sian parbuena i, jala dipangan. Dilehon ma dohot tu sinambunna sian i, gabe dipangan. 1 Musa 3 ayat 7. Dung i tonggor ma mata nasida na dua, diboto ma na marsiajaran nasida. Gabe disomot i ma bulung ni hau ara gabe saput nasida. 1 Musa 3 ayat 24. Jadi dilehon ma si Adam i, jala dipaipahon angka kunding tu angka habinsaran i, porlak Eden i, martona sidua baba maribur-ribur asa dijaga dalan tu laut hangoluan. Jesaya 9 ayat 1. Bangso na mandalani di bagasan haholomon, marnida sada panomtang na bolon, binsar tu sada panomtang di angka na mauliman, tano ni Jahowa do i. Jesaya 9 di ayat 2. Nunga dipatolhas Ho bangso i, nunga dipadiri Ho ibana di halalas ni roha na bolon, marlas ni roha nasida di jolo ni bohim, songon las ni roha ni gotilon, songon parolopo-lopo di na marbali dalan-dalan. Jesaya 40 ayat 1. Apuli, apuli hamu ma bangsongki, ninna Debatamuna. Jesaya 40 ayat 2. Hata apul-apul ma dohot hamu tu roha ni nasida Jerusalem, jala tiurhon hamu ma nasida. Jesaya 40 ayat 2b. Nunga marujung parungkilonna, ai nunga salese dosana i, ai nunga dijalo sian tangan ni Jahowa silompit dua singkat ni saluhut dosana. Jesaya 40 ayat 1. Hehe ma ho, marsinondang ma ho, ai na ro ma panomtangmu, jala hamuliaon ni Jahowa binsar di atasmu. Jesaya 40 ayat 2. Ai ida ma, haholomon do hamu huta na olo, jala hagolapon habangso. Alai na binsar ma Jahowa di atasmu, jala marsinondang hamuliaonna di atasmu. Sakaria 9 ayat 9. Mariaia situtu ma ho, ale boru Sion, marolopolop ma ho, ale boru Jerusalem. Ida ma, na ro ma rajam tumopot ho, partigor ibana jala pasampar monang, na serep rohana, jala marsiuju di halode dohot di anak ni halode ninna i. Mika 5 ayat 1. Alai anggo ho, ale Betlehem Efrata, mametmet hulu ho nian anggo tumpola jujuron tu angka huta marriku-riku di Juda. Hape sian ho do haroro ni na gabe panggogomi ni Israel, jala angka haroro ni sian na nian, sian angka na robi saleleng ni lelengna. 1 Musa 3 ayat 23. Jadi dipabalini ma Jahowa ibana sian porlak Eden, asa diula tano pambuatanna i. Amen. Pertama bahasa Batak, kedua bahasa Indonesia. Mantap, mantap. Keren.